dalam satu rasa. Pengalaman bersatu dengan Tuhan sebelum mencapai beka menimbulkan keasikan, mabuk dan terbalik pandangan yang menyebabkan terhijab yang hakiki. Penyatuan yang mabuk itu biasanya menimbulkan latah, yaitu terucap kata-kata yang menyalahi syariat. Pengalaman wahdatul wujud atau merasai satu wujud boleh menyebabkan seseorang mengingkari sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Allah Subhanahu wa taala memerintahkan supaya mentaati Rasulnya. Hanya orang yang dipimpin dan dipelihara akan tetap berada dalam sempadan syariat, sekalipun mereka mengalami wahdatul wujud. Mereka yang dipelihara mengekalkan sembahyang 5 waktu dan menjauhkan perbuatan dosa. Mereka juga tidak terlibat dengan ucapan latah. Sekalipun sufi yang di dalam mabuk terlibat dengan ucapan latah, tetapi mereka tidak boleh dikutuk, dan juga orang yang mendengar ucapan demikian tidak menjadikannya pegangan. Sufi yang di dalam keadaan mabuk ketuhanan dikuasai oleh perasaan cinta kepada Allah Subhanahu wa taala yang sangat bersangatan, sehingga hilang kesadarannya terhadap dirinya dan makhluk sekalian. Mereka berhak dimaafkan dari kesalahan mereka mengeluarkan ucapan latah dalam keadaan tidak sadar. Orang ramai yang bukan dalam jazbah jika mengatakan demikian beramal menyalahi syariat atau melepaskan syariat, maka mereka adalah sesat dan kufur. Ketika dalam suasana penyatuan orang sufi tidak dapat membedakan di antara yang betul dengan yang salah, yang benar dengan yang batal, kesenangan dengan kesusahan, emas dengan pasir, dan yang baik dengan yang buruk. Jika dia maju ke hadapan lagi, dia akan masuk kepada peringkat di mana dia boleh membuat perbedaan di antara benar dengan salah dan baik dengan buruk. Orang sufi yang sudah masuk kepada peringkat ini, walaupun masih dikenali sebagai sufi, tetapi jalan mereka sudah berubah kepada tarekat Islam, yaitu jalan kenabian, bukan lagi tarekat sufi. Dalam tarekat Islam, orang boleh membedakan Tuhan dengan makhluk, dosa dengan pahala, dan sebagainya. Perpindahan dari tarekat sufi yang ada wahdatul wujud kepada tarekat Islam yang membedakan wujud Tuhan dengan wujud makhluk tidaklah membebaskan sufi daripada kesan wahdatul wujud dengan serta-merta. Ketika di peringkat awal mengalami perbedaan, walaupun sufi sudah mulai mengenali perbedaan tersebut, tetapi keupayaannya masih lagi lemah dan mereka masih belum mampu mengadakan pemisahan dengan jelas. Mereka masih mempercayai walaupun sudah melihat perbedaan, bahkan perbedaan tersebut bersumberkan kepada kesatuan. Suasana yang demikian menimbulkan ungkapan pandang yang banyak kepada yang satu, pandang yang satu kepada yang banyak,
dan pandang yang satu kepada yang satu. Bila mereka maju lagi, keupayaan mengadakan perbedaan menjadi semakin kuat dan jelas, sehingga akhirnya mereka benar-benar mampu mengadakan perbedaan. Pada akhir perjalanan mereka akan melihat dengan jelas bahwa Tuhan dengan makhluk bukan satu. Tuhan bukan alam, dan alam tidak sedikit pun menyamai Tuhan. Tuhan melampaui segala sesuatu. Tidak ada maklumat, ibarat dan misal yang mampu menceritakan tentang Tuhan. Bila sampai kepada peringkat ini, Sufi telah terlepas sepenuhnya daripada pengaruh pengalaman wahdatul wujud, bersatu dengan Tuhan dan mampu. Sufi kembali sadar dan boleh mengawal tutur katanya. Tidak ada lagi ucapan latah. Perkataan dan perbuatannya tidak lagi menyalahi syariat. Mereka kembali kepada syariat dan menjadikan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat sebagai teladan. Peningkatan tersebut berlaku secara berperingkat-peringkat. Orang yang tidak berhenti di tengah jalan akan menemui kebenaran yang sejati di penghujung jalannya. Tarekat kesufian berubah kepada tarekat Islam atau jalan kenabian. Tidak ada lagi fahaman yang mensyirikkan Tuhan dengan bayangan, gambaran, rupa, bentuk, warna, cahaya dan sembarang misal. Fahaman dan pegangan mereka sesuai dengan ajaran Al-Quran dan As-Sunnah. Pengalaman kerohanian seperti fana dan beko, pengalaman rasa dan penyaksian kepada gambaran misal pada alam gaib, semuanya berlaku dalam alam kebatinan atau alam perasaan sufi, bukan kewujudan yang nyata. Manusia tidak bertukar menjadi Tuhan, tidak bersatu dengannya, dan tidak juga kekal bersama-samanya. Tuhan tetap Tuhan, dan hamba tetap hamba. Baik cahaya maupun suara yang didengar, semuanya adalah gubahan Allah Subhanahu wa Ta'ala, tetapi bukanlah Dia. Apa juga yang disaksikan dan didengar hendaklah dinafikan dengan memperbanyak ucapan La ilaha illallah. Makhluk tetap wujud pada kenyataan, sekalipun hilang pada alam perasaan sufi. Tuhan tetap berdiri dengan sendiri pada makom ketuhanannya, dan makhluk tetap wujud dalam sempadan wujud yang Tuhan tentukan untuk mereka. Tuhan menciptakan makhluk dengan peraturan dan ketetapan bahwa tidak mungkin wujud makhluk berlanggar atau bertembung dengan wujud Tuhan. Tidak mungkin berlaku penyatuan atau perpisahan, dan tidak mungkin bersamaan. Wujud makhluk tidak boleh disamakan sedikit pun dengan wujud Tuhan. Semoga bermanfaat. Ilahi anta maksudi wa ridhoka matlubi.